Үтүө күн буоллун. Трамп эрэннэрбит дьэ түһээнин түһэрдэ, пошлинатын, атыы-эргиэн арытын балансын тэҥнии сатаан бу киһибит хас дойду импортын, экспортын араастаһыытын аахпыт Америкаҕа киирэрин бырыһыаҥҥа таһаарбыт уонна хардары диэн ааттаан түһээн түһэрбит. Дьиҥэр бу хардары диэн буолбатах, суоттааһына эппитим курдук бэт судургу, импорттан экспорты көҕүрэппит, бырыһыан таһаарбыт уонна 184 дойдуга барытыгар дьэ үллэрбит. Кыччаабыта 10%, үллүбүтэ 50 бырыһыаҥҥа тиийэ тарыып олохтообут. Саамай улахан бырыһыаны Камбоджа табаарыгар киллэрбит 49%, Лаос 48, Мадагаскар 47, Вьетнам 46. Бу Кытай табарын Вьетнамҥа оҥоро-оҥоро эргитэн киллэрэрин туһунан кэпсээбитим. Кытай табаарын тарыыба 34%, ити уруккуну кытта холбоотоххо 60 бырыһыаҥҥа чугаһаабыт дииллэр. Доҕотторо Европаларга 20% түһээн түһэрбит. Аан дойду экономистэрэ айманаллар, 30 сыллардааҕы атыы-эргиэн кризиһигэр холоотулар. Оччолорго аан дойду кризиһин бу өссө дириҥэппит эбит. Глобальнай экономикаҕа сибээстэр быстыахтарын сөп дииллэр. Аны билигин акциялар таҥнары хаккыраатылар. 1,5 триллион доллар хүтүктэниэхпит диэннэр бу Financial Times суруналыыстара ааҕа охсубуттар. Америка бэйэтигэр эмиэ сыана иһигэр үрдүөн сөп дииллэр. Ол да буоллар мин көрдөхпүнэ наһаа өрө барбат курдук, холобура 1,5% үрдүө диэбиттэр. Сорохтор 2 сылга 2,5% сыаналара үрдүө диэбиттэр. Экономикаларын үүнүүтэ бытаарыа үһү, 1-2 пуун диэбиттэр. Ол иһин ити Трампыт санаата бөҕөх быһылаах, ыарыһаҕы быстыбыт, эпэрээссийэлээтибит, туруга үчүгэй, өссө даҕаны аматыйыа тупсуо диэн кини экономикатын ити тыыннаах курдук кэпсиир. Биһиги суоппутугар бу атыттар сайдан бүтүҥ диир кини производстволаатын Америкаҕа аҕалан манна арыйыҥ диэн туруорсар. Эргиэмсик диэх курдук Кытай тиктогун Америкаҕа атыылыа үһү, оччоҕо ити 54 бырыһыаннаах түһээни аччатыах буолар кини. Онон баҕар бу күннэргэ ким эбит тостон кэпсэтиигэ кэлиэ диэн кини ханыыр буолуохтаах. Бу ырытааччылар улахан түһээннээхтэр кэпсэтэ кэлиэхтэрэ дииллэр эбит. 10 бырыһыаннаахтар буоллаҕына кыһаныахтара уоҕа диэн тоокколууллар. Кытай эмиэ да кыһалмат курдук төттөрү түһээн түһэрбит. Саамай быстыаҥкалар ити Украинаҕа көмөлөрүн эбиэхтээх Европаларбыт буолан биэриэх курдуктар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ Америкалыын бу ылса-бэссе олороллоро элбэх. Ис оҥорон таһаарар продуктара 1-2 бырыһыан түһүө дииллэр, сорохтор нууһалай 5 бырыһыан аччыа үһү дииллэр. Россия Американы кытта улаханнык ыссара-бэссэрэ суох буолан, түһээн биһиэхэ уонна Белоруссияҕа киллэрбэтилэр. Онон ити хаалбыт Кытай табара, табаара ити биһиэхэ ырынакпытыгар кэлиэн сөп, онно хааллан баран биһиэхэ кэлиэн сөп диэн токкуйдуубут. Европаларбыт тааны Арассыыйа ырыынагар хаба хырсан кэлиэхтэрин сөп, өскөтө киирсии бүттэҕинэ. Трамп мин санаабар биирдии-биирдии тоһуталаабакка, 184 дойдуну бииргэ тутан тоһутаатаабыта хайдар хатамньыта суох курдук, анарааҥҥылар холбостохторуна бэйэтэ ночоокко барыан өп курдук, тарыып политиката ити дуоллар аан дойду экономикатын өлүүтүн өссө аччатыа дии саныыбын. Трамп кылгас ити болдьоххо ыарыһаҕын үтүөрдүү эрээри уһун болдьоххо Америкаҕа Америка экономикатыгар эрэммэт буолууну үксэтии, онон ыарыһахпытын экономиканы тэбин ити эрдэ ылла ииҥҥэ киллэриэн хөп курдук балаһыанньа үөскээн хаалыан эмиэ сөп. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.